Sentru Estudu ba Pás no Dezenvolvimentu, SEPAD, asina akordu ho Grupu Média Nasionál. Konteúdu husi akordu ne'e, SEPAD sei transmite ninia programa sira ho karáter edukativu liuhusi kanál GMN TV. Serimónia asina akordu ne'e hala'o iha salaun enkontru Grupu Média Nasionál Bebora, Dili, husi Diretór Ezekutivu SEPAD, João Vavida, no Prezidente Konsellu Administrasaun GMN, Jorge Manuel Araújo Serrano. Termu husi akordu ne'e la iha limitasaun, tanba ne'e SEPAD servisu hamutuk ho GMN TV, hodi la'o ba oin no iha kompromisu katak hakarak hakbiit no foti informasaun ne'ebé kualidade ho fasilidade ne'ebé GMN iha. Memorandu de entendimentu ne'ebé foin SEPAD asina ho be GMN Rádiu Televizaun mak ida de'it katak, ho baze iha memorandu de entendimentu ne'ebé SEPAD iha ho GMN atu duplika esforsu hodi hato'o liuhusi GMN informasaun ne'ebé ho kualidade, informasaun ne'ebé han malu i no reflete kontestu Timor-Leste nian, atu nune'e partes rua ne'e hamutuk bele kontribui hodi distribui informasaun ba timoroan tomak iha Timor laran i nune'e mós ba mundu tomak. Prezidente Konsellu Administrasaun GMN, Jorge Manuel Araújo Serrano, agradese tanba durante tinan ida GMN servisu hamutuk ho SEPAD, no ohin bele hatuur iha prátika liuhusi entendimentu ne'ebé formaliza servisu entre instituisaun rua. Kuaze tinan ida servisu SEPAD, i ohin ita tau em prática memorandu ida ne'ebé formaliza ita-nia servisu hamutuk. Ne'ebé ohin GMN prontu atu hala'o servisu ida-ne'e hamutuk ho SEPAD, i divulgasaun informasoens kona-ba boa governasaun, no mós atividade sosiál ne'ebé SEPAD iha, tuir buat ne'ebé maka ita asina ona iha memorandu ho SEPAD. Hafoin asina akordu, Diretór Ezekutivu SEPAD hamutuk ho funsionáriu SEPAD akompaña husi Prezidente Konsellu Administrasaun GMN halo vizita ba Sala Transmisaun Nasionál FM no Multimédia. Felicitas Borges, Joanico Pinto, GMN.